Чӑваш Республикин правительстви кӑҫалхи ҫула пӗтӗмлетсе черетлӗ ларӑва пухӑнчӗ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене вӑхӑтра татса памалла. Ку ларури тӗп ыйтусенчен пӗри пулчӗ. Малалла тӗплӗнрех. Ҫынсене тӳлевсӗр медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтермелли патшалӑх гарантийӗсен программине кӗртмелли улшӑнусемпе республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов паллаштарчӗ. Программа хакӗ 2020 ҫулччен 16 миллиард тенкӗпе танлашать. Министр сывлӑх сыхлав тытӑмӗнчи тӑкаксене 2 миллиард тенкӗ ӳстернине каларӗ. Ҫапах тӑкаксем 13 процента яхӑн дефицитлӑ. Анчах та ку чылай регионшӑн кӑтартуллӑ. Ҫӗршывӑн 72 субъектӗнче медицинӑра укҫа-тенкӗ ҫитменни палӑрать. Чӑн та, Чӑваш Енре дефицит виҫине самай чакарма вӑй ҫитернӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсемпе танлаштарсан пирӗн вӑл чи пӗчӗкки. Финанс министрӗ Светлана Енилина каланӑ тӑрӑх, кунта сывлӑх сыхлав учрежденийӗсем тӳлевлӗ хушма пулӑшу парса ӗҫлесе илекен тупра тата кӳршӗ регионсенче пурӑнакансене медицина пулӑшӑвӗ кӳнӗшӗн килекен укҫа-тенкӗ пулӑшать. Ларӑва ырӑ хыпарпа пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗршыв правительствин йышӑнӑвӗпе ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма регионсене хушма укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Ене 87 миллион та 600 пин тенкӗ килмелле. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен илнӗ инвестици кредичӗсен процент виҫине саплаштарма 79 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ферма ҫӗклекенсене те пулӑшу пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов.